Si Strebit! Mamatay. Chain up. Check off mic na ako. Wag! Diyan ka lang. Okay lang naman yan eh. Gusto may kausap. Hanap. Yung Cloud do. Lungkot kasi. Puta ko lang nagsasalita. Puta. Ayun na yung Yash na di. Slow up. Ba't kasi Maki di mag-open ng mic? Ewan ko dyan sa burot na yan. Tokay na mo pinatay ako ni kaibigan Jubel. Kukombohin ko ah. Boom! Triple Mio! Apakayara. Apakayara. Start na pala. Apakayara. Pas distribute boy. Apakar. Okay, lalapit lang ah. Lalapit yan. Tara, pasok. Bilis, habulin sila. Tangina. Tumunod si Tupac. Takbo na agad, boy. Takbo na agad. Mamaya na kayo mag-buff. Light speed lang dyan. Makro. Si Tupac, boy. Habulin sila ng KSBs. Ito lang. So, mid bababa yata kayo. Tara, makro ka, pre. Ano tayo? Nimrod tal. Salpok natin Nimrod. Nasa L. Tara, makro. Inabula naman sila ng... bula sila ng Reapers. Tara, abutan natin to, pre. Tara, Pwede ba sumaw? So, gilid lang tayo. Huwag mo pagitna. Makro lang. Dili, Elis na kayo, boy. Tapos pitik second damage siya. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, likod, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tapa. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Bumalik, Maki. Atras, after combo. Pak na Maki. Yes ka na Maki. Okay, sayang. Okay lang yun. Check. Inahabol ng ano gago. Nakakasabay si Tikoy, oh. Alam mo talaga may... Apak mid. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Basic na basic ni Tikoy, eh. Bilis lang. Tara. Makro. Angat kanan, boy. Angat kanan. Nag-aabulan sila, eh. May pi tayo. Dito kayo mag-buff. Please. Makro lang, ah. Makro. Tingin makro ka. Tingin makro ka, pre. Kaya inabol sila ng chaos. Tingin makro ko. Tagal dyan, Tupac. Makakat na kayo, boy. Ito lang. Emis muna tayo. Dito nakikita ni Tupac counter sa labas. Naka-live yung isa ko, makro. Emis na, Elis. Yung mga record. Ko is, ba't diyan ka kasi nakasunod sa main wave? Makro, boy. Makro, bilis, dali. Kaya itong, Nimrod. Nasa ilong pumasok. Wasak talaga ni Nimrod, eh. Nando ka sa baba. Papal dito, Elis kaya. Katin natin sa kabilang tulay ito, Tara, 3, 2, tara, makro. Ready, slow. Wala. Balik. Makro dito tayo, baba. Tara, 3, 2, tara, makro. Ready, slow. Ito, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Atras na, after combo. Atras na muna. Andiyan kayo, boy. Atras na muna. Makro. Dito na sa taas, Sa taas lang. Makro, takbo, boy. Takbo. Habol sila, bes. Wala tayong MH. Nako MH. Tara, makro. Takbo. Takbo niya, boy. Takbo niya. Dito lang. Ilan ba yan? Dito lang sa dulo. Nasa dulo. Tara, 3. Doon, tara, balik. Preso mo si Bugok. Nako, preso. Makro. Baba. Ito, ready. Low. Up. Ready. Makro lang. Dito lang, bis. Pasok ka dito sa L. Kami na. Ayun, na-reso si Bugok. Paising nga kay Bugok, bes. Dito lang, tas remix tayo. Wait lang. Sirip tayo, L portal 3 ito. Tara, L portal. Ready, slow. Hawak slow, Slow. Up. Gagong, bobo naman Inday nag-SP. Pakaputo. Nakaroon na. Dito lang. Ayan, pumasok ulit ni Nimrod, bes. Dito lang, Salubong. Buff kilata. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Portal, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tapa, ready, combo. Up. Ready, 1. Wala na. Wala na. Wala na. Parehas lang. Bawas lang, boss.
Wala na. Labas din na yan. Nandiyan na kayo, boy. Labas din na yan. Apakar. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. Kung natin tayo si Koes, boy. Nandiyan naman si Madam Hilda, eh. Masakit lang sa ulo si Koes, eh. Kanang taas, boy. Kanang taas. So, napagod yata yung burat kanina. Hindi naglaro, ah. Nakamoy. Dito lang. Wait lang. Eto, mag-unlian sila dito, pre. Malayo pa yung chaos, boy. Nasa L pa chaos, eh. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Isa lang to, ha, slow. Up. Atras, after slow. Atras na. Makro, angat, balik. Balik. Tanginin, unlian pala sila ng chaos dun, boy. Sabay-sabay sila lahat dun. Tara, takbo tayo pa, Elbase. Takbo tayo pa. Nilipat yung Nimrod sa Elbase. Nakapak sa ito. Makro. Dito ka muna, pre. Dito ka muna. Wait lang. Babalik tayo, pre. Babalik tayo. Tara, balik tayo. Balik tayo. Okay, dito lang, ha. Wait lang. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Portal. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Atras. Bago reso yan mga yan. Tara. Abos na, boy. Ito yung pumasok. Di ko napansin yan, ha. Ito lang. Remit muna tayo. Wait lang. Tara, papail tayo, pre. Papail tayo. Guys, di na said. Makro. Tara. Ito, Reapers, boy. Makro lang. Hindi pa pumapasok, eh. Tara, baba tayo, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras na maki. Namatay kami dito. Pumasok. Okay lang yun. Napatay naman tayo dun, eh. Labas kayo dyan. May natuod, bes. Kaya yun pag ano, ulo, buntot. Apak mid. May miss tayo. 3, 2, 1, tara, pasok. Dito lang, ha. 6, 4. Dito lang. 3, 2, 1. Ready. Ako, niluwa pala, boy. Nandun pala ni Nimrod, nakababa. Apakar. Apakil. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Distribute, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Baba tayo, bes. Baba. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, low. Up. Tapa, ready, combo. Up, tara, dad. Ready, kong. Ila mo, pumasok. Malun sa akin to. Tumalak niya sa'yo. Apak may. Tangina, sinalubong tayo nun, ha. Apakar. Apak mo na, apak lang, ha. Nandito pa kayo, eh. Recover pa tayo. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, pull off kayo, boy. CS repeat kayo. Tara, 3, 2, 1, tara, bang. Makro. Kaliwa tayo, bes. Kaliwa tayo. Kaliwa sa taas. So, ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Makro. Itong takal, oh. Bobo to. Ready, slow. Makro. Ready, slow. Tara, baba. Ready, slow. Up. Ready. Ito, chain. Up. Ready. Slow. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Tagal natin, pre. Ubusin nyo. Ready, combo. Up. Think nyo, bes. Ang tagal natin ubusin. Abutan tayo. Ready, slow. Up. Wag na, after slow, ah. Wag na. Makro. Angat na. Ito lang.
Yung multiplier kasi, di Ano, kaya. papar tayo, pre. Papar tayo muna, papar tayo. Dito natin palagan, boy. Dito natin palagan, macro. Tara, 3, 2, 1, tara, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Hindi pumasok. Atras na baki. Okay na, gago. Ubus yan, gago. Sino nakuha nun? Tapos kaya ba, Maki? Nakakuha rin ako dun. Si Maki nakakuha rin dun. Yung sa 1-up, Nakuha ko yung guardian. Apakar. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. Emis, takbo muna tayo, bes. Bibigay kayo ng si Cherry, boy. Kanan sa taas muna tayo, pre. Kanan sa taas. Let's tayo dito. Eh, dito lang. Ito lang, wait lang. Wait. EG, oh. Wala na kalaban. Makara, tara. Papayad tayo, boy. Papayad tayo. Ano mo, nakakarami sumiyaki dun sa Nimrod, oh. Killis Oh, EG. balik tayo. Balik. Dali. Dito lang. Burat to, pre. Emit, paisi daw. Emit, tara, wait lang, ha. 3, 2, 1, tara, baba. Makara. Ready, slow. Bypass na yun, ha. Slow. Up. Portal. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Wala na, ubos na. Balik na. Commercial lang yan. Balik na, makaro. Wala yung Nimrod, eh. Nawala sa paningin kay Nimrod, eh. Gawa kalibel na si Nimrod sa burat. Ay, sorry. Tangin ko, is baliw ata. Makro, boy. Wait lang. Dito lang, nasa labas lahat, pre. Inaabol sila ng chaos. Nimrod na ba yung bakador? Tara, papail tayo, pre. Papail tayo. Birador na makapal, yun ang Nimrod. Gago. Kupal. Dito lang. Nawala sa paningin ko yung Nimrod. Hindi nakakatama eh. Ilang beses din pumasok, di ba? Di ako namamatay eh. Dito lang, wait lang, pre. Remis muna tayo. Elis na rin kayo, pre, ha? Wait lang. Makro lang. Tara, 3, 2, 1, tara pa, portal. Ready, slow. Portal, ha? Slow. Up. Ready. Atras muna. Yan yung sa Nimrod, boy. Tara, banggay natin Nimrod, ha? 3, 2, 1, tara, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras na, Maki. Atras na, Maki. Konti lang napatay natin doon. Nandun yung burat. Ubus sana sa AJMS kung nakatalon yung si, yung barcode. Abak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Dito lang. Takbo na. Kanan sa taas. To, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Sayang. Tangin. Nasa lubong tayo ng pre. Takas din na yung nagpa-MMR. SP nyo na ko. Pag Ating maps. gagawin. Hindi ako nakapag-easy best. Pero may CS tayo, pre. Nakapag-CS si Madam Hilda, eh. Yung apak mid. Apak mid, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Nakapag-CS si Madam Hilda, eh. Balikan ito sa taas, tara. Okay, wait lang. Emit mo na lahat. Tara, 3, 2, 1, Pawian tara. mo. Ako muna. Bante. Angat, paar tayo. Angat, par. Ito, ready, slow. Up. Sino mag-isa? Kung ina mo, nag-SP. Tawid kabila, pre. Tawid kabila. Nandun na chaos. Nandiyan na chaos. Ay, ipit lang tayo. Tara, papail tayo, boy. Papail tayo. Nandiyan na chaos, boy. Kaya ako nakakasabay si Barcode. Basta okay ito kaysa kay Kitty. Dito lang. Dito lang, ito chaos. Tapos, Nimrod to. Tara. Potang ina, sinabayan ng chaos, pre. Tara, sundot lang tayo. Isa lang to, bro, eh. Awak slow.
Ready, slow. Slow. Wag na, wag na, wag. Nasa portal yung KS boy. Nasa portal KS boy. May ipit tayo. Makro lang. Makro lang. Gagalaw na yun eh. Abutin tayo po. Buntot kayo. Makro ka. Nasa area yung ano ba yung Nimrod? Yung burat. Makro. Kabila tayo, par. Tara. Makakawala tong tanga na to eh. Okay, bilis na dito boy. Tatawid tayo kabilang arko ha. Tara, 3, 2, 1, tatawid tayo. Hawak flow. Dito na yan, ready. Ay, wag. Baba. Sa baba nang galing boy, ready. Slow. Up. Ready. Macro, ready. Chain. Oh, Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras na. Dito lang muna. Dito lang muna. Tawa. Ay na. Sayang. Nabaliw ako sa arco, bis. Bobo ka daw eh. Sana makakabalik balik ar. Iyak na naman yan, boy. Ina ka talaga, Maki. Makakaro ka, pre. Makakaro. Angat dito, bis. Angat dito. sa Nimrod. I love Nimrod. Wala. Nasa loob yung Nimrod, boy. Nag-iikot eh. Tara, Makro. Tawid nga tayo, pre. Tawid nga tayo. Tara, Makro. Hanapin natin, boys. Tawid kabila. Okay, dito lang. Remis tayo dito. Wala Nimrod eh. Tara, 3, 2, 1, tara, Makro. Makro. Wala ba? Tawid. Wala na yan. Tumaglas. Wala sa labas. Yung nasa Reapers. Nasa ano na yung ano eh. Makro nga ba? Wala na akong vision ng ano boy. Wala na, hindi nalalaban yung deck base. Naka-AFK sa labas ano, Nix. Suko na yan, Gar. Oo na yung deck. Dito lang. Atras ah. Atras konti, wait lang. Buntutan natin yung enemies tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, Makro. Ready, slow. Wag. Harap yan boy. Makro lang. Yaba yan. 5 days na lang yung Warrior. Salpok na natin to. Sasalpok natin to, bis. Pero kung buntot lang muna tayo. Tara, Makro. Hindi lang matay. Ready. Yung kaya talaga sarap patayin eh. Makro, ready, slow. Up. Ready, chain. Wag niya bulin. Tak, ito dahil alipores ni Maru ah. Tara, baba. Ito, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Makro. Kaliwan na. Yan lang, Gar. Dadaanan lang natin yung pre. Burat kita ng ganyan. Makro. Dito lang. Magkita lang sila sabihin nyo. Titignan ko nasa yung KS boy. Baka maipit tayo eh. Makro lang. Dito tayo sa kabila. Para dito tayo maipit. Tayo, angat. Wait lang. Wait lang. Tara, baba tayo. Save tayo portal. Tara, ready, slow. Wala. Balik. Maganda yan sa mid boy. Makro. Pamid tayo. Compress nga muna ba yung image tayo. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Makro. Hawak slow ha, isa lang ha. Tira balik lang ha, ready, slow. Up. Atras. Pa-right. Sige, takbo lang. Hindi abol yan, boy. Hindi abol yan, tara. Makro. Pababol. Ready. Ready lang. Wag, atrasan nyo. Takbo lang. Sige lang, di mapapatayan, boy. Wala nang episode na dito eh. Makro. Hindi na mapapatayan, gago. Mga bola sila, mauumay sila sa atin. Babalikan natin, pre. Makro dito sa taas. Ito, ready, slow. Baba, slow. Up. Ready. Chain. Up. Yung alien release. Ready, 1. Wag na, gago. Wag na. Harap na, pamit tayo.
Pamit tayo, pamit tayo, pamit tayo, pamit tayo. Pamit tayo. Iwanan natin yan, boy. Kaya mo yan, boy. Makro. Ito, Burato. Burato, alis kayo dito, Wes. Tara, 3, 2, 1, tara, ready, chain. Up. Ay, may muna, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, low. Up. Ready, chain. Oh, ubus na agad, boy. Ito, chain. Up. Sepes, oh. Wag na. Tara, papel tayo, pre. Makro. Duman. Makro. Makro, mabibuisit na yan, boy. Dito lang. Andyan na yung mata. Andyan na reverse. Yes. Tara, sunod natin. Tara, 3, 2, 1, tara pa. Tara, ready, slow. Buntot lang, ha. Slow. Up. Atras, slow. Atras na. Tang, ina po, masok. Tang, ina mo na, andun pala chaos. Doon nga ni. Akin, mali. Gago, di ako papatid ng di puta. Ganyan, patay na ako. Apak tayo mid. Wait lang, yan na ako. Sige lang. Alright. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Gago, taglalakad pa ako. Okay, pasok. Tara, kanan. Kanan na. Sige, kanan lang. Di tatama yan, pre. Okay, ilulur natin sila, pre. Okay, makro lang. Makro lang. Huwag kayong mangat dyan. Diretso lang, boy. Diretso lang. Dito lang. Ganyan, gagi. Dito lang. Punti na lang yan. Nandiyan yung chaos, boy. Makro. Tara yung emo, ready. Slow. Up. Gago, kid. Atras, gago. Takat. Gago sa party. Takbo, sige. Pag isang party lang yan, palaga natin yan, boy. Oh, Party kayo dito. Mat kayo dito. Tara nga. Gago, yung re-race kay Madam Hilda. Wala pala siniksing burat dito. Sige, revive ka, madam. Revive ka. Pasok mo ng... Pasok ka. Tara. Tara. Paar tayo. Chain up. Ready. Sige, gapang lang. Pasok kayo, madam. Dito lang. Archer lang yan. Tara, 3. Tara, makro. Tara, pamid tayo, boy, ha. Kaliwa na. Makro lang. Ready, slow. Portal, ha. Portal. Ready, slow. Up. Ready. Atras. Bati pala. Sorry, chain up. Yung bell. Makro, ready. 1. Ready, slow. Up. At kay Chips na lang. Atras na. Mabibitin tayo sa MH, boy. Atras na. Wag nyo lor. MH tayo dito. To, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala na, makro. Mabibigay niyan, boy. May nagreso na naman ng EPS. Ang galing pumili. Makro, baba. Makro. Ang dami re-reso doon. EPS pa na pili nyo. May mabibigay tayo, bis. Makro lang. Pail tayo. Kaya ka na magbihis. Pag-alis na. Angat. Ready, slow. Portal, ha. Slow. Huwag kayo dumikit sa akin. Nakabigay ako. Slow. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Okay. Up. Okay, I see. Isa pa. Balik na. Makro na. Gago, namatay pa kayo. Tsambe. Makro. Angat sa kaliwa, boy. Okay, pasok kayo, best. Pasok kayo dyan. Gapa kayo dito. Hindi, wala pang kalaban. Gapa kayo, kaliwa. Tataas kami. Sukay. Gago. Sumama na lang si Onat dito. Makro. Papar tayo. Nangyari kayo na. Wala siguro party dun sa kabila. Sobra FS.
Lumayas ka na dito. Okay, makro lang. Makro lang, wait lang pre, wait lang. Elis muna kayo dito. Wala, silip tayo portal ha. 3, 2, 1, tara portal. Ready, slow. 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 Nakawala na boy, nakawala na. Burat Wala yun. na. Oo, angat nga sa kaliwa boy, angat sa kaliwa. Angat sa kaliwa. Dito lang. Hindi, nakaapak yung burat bis. Apak. Wait lang. Tara, balik tayo. Balik. Mabilisan lang, ready, slow. Sa burat tayo, tabol na yan, slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready. Atras na, mga karo. Balik na. Kapitang galing ng kanan sa taas, pre. Kanan sa taas. Bilis, may ipit tayo ng ano, boy. Yes. May ipit tayo, papunta na dyan, boy. Dito lang. Punta yung atin. Dito lang. Tara, papail tayo, pre. Papail tayo. Gago na, may na emperador mag-war, pre. Dito lang muna. Dito lang muna tayo. Wala pa, nasa labas pa yung ano eh. Yung Nimrod, wala na. Hindi natin maano eh. Nahabol din sila ng Reapers, pre. Dito lang. Wait lang. Wala pang papasok, please. Ano? PPK sa labas ang puta, makaburat na to. Okay, dito lang, pre. Papasok to sa araw. Wait lang. Nasa labas lang eh. Yung Nimrod saan? Wala eh. Nasa loob yung Nimrod, pre. Nasa loob yung ayun, nag-flashing. Ay na mo, Maki. Okay, dito lang, boy. Sa labas pa sila eh. Tara, papail tayo. Nahabol din ito, Pakboy. Nimrod. Nakilala sa... Tara, mangkat tayo, pre. Papunta yung chaos dito. Balik. Dali, abutan natin to, pre. Pumasok na. Pumasok na yung pagkain. LS, bilisan. Una yun. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Portal, slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Likod. Ready, atras na, ready. Makro. Tara, portal, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras na, balik na pinanggalingan. Ang ina mo, Maki, wag mo ako i-trade. Kanina eh. Kanya talaga. Tara. Tara muna. Gusto naman yung mga chocolates. Dito lang. Pumasok ulit. Ayaw na naman papasok niyan. Babawi, pre. Wait lang, huwag kayo magkanan. Di sabay-sabay, pre. Alam mo yung mababagal yan eh. Tara, 3, 2, 1, tara, baba, portal. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tangina, ubus na, boy. Makro. Alam ba ka po? Uumahin ko mag-war yan, boy. Gago. Pag-alian na lang sila. Tara, pamit tayo, boy. Pamit tayo. Tayo yung panig eh. Pamit tayo. Makro. Ano, Maki? Dito lang. Maki, no? Di naman eh. Secured naman kay Nixie. Okay lang yan, bis. Bago, nakakarami nga si Maki lalo eh. Dito lang. Wala 54. Tara, babalik tayo, Ara. Wala. Ayaw na magsipasok, boy. Ball, kabila tayo, pre. Ito, ready. 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up.
Wag na. Yan na. Magbibigay pa kayo yan. Ayun na, ready, slow. Up. Dito lang. May miss tayo. Wait lang. Gusto po Nimrod. Tara, fight tayo. Hindi ko nga makita yung Nimrod boy. Nagtatago lagi. No, inahabol kasi ng Reaper's Beast. Sa Reapers, marami ring naka-acute talaga eh. Pero kaya biglain. Pag ma-timingan lang talaga. Hindi natin ma-timingan eh. Hindi rin ma-timingan boy. Yung sundan din ito pa kasi. Tara, pamit tayo pre. Pamit tayo. Ito na. Ready, slow, up. Ready, combo. Up. Atras after combo. Atras balik. Maipit kayo dyan pre. Makro. Ay, dito. Pwede bumalik ka sa salpok yun. Okay, wow. Tara. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Dito lang. Ready. Chain. Up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ay, ubusin yan pre. Ready. 1. Up. Yung bagso. Ready. Chain. Up. Wag mo muna ko reso. Makro. Ubus yung mga gagi. Dalawa pa sila. Sabi ko wag na. Gagi. Hindi na kami. Tatlo nag-reso sa akin. Wala ka na reso. Kaya kayo. Sabi ko wag mo na reso eh. Sunduin mo na lang siya ko. Ay, hindi. Wala kang MH eh. Wala kang MH eh. Sige lang. Wait lang. Tara. Apaka-Ardan. Tara, para tayo bes. Naubos sila dun eh. Ganda ng pwesto na dun eh. Oo. Makikliban lang yung nasa low dun, pre. Akarang. Dami deaths ng STG oh. Yeah. Dito lang. Tara, 3, 2, tara, pasok ka dad. Tara, porta tayo. Okay. Bante ka, dad ah. Ready, slow up. Makro. Sunduin natin. ICU. Oh, MH agad ah. MH agad isa. Tara, balik na. Kanan sa taas. Majority of foot. Makro lang. Ito, yung makakatawid sa mga. Kaya nga ni. Rapers, kaya. Tara, baba tayo. 3, 2, 1, tara, baba. Baba, portal. Ready, slow. Wala na. Tara, makro. Kanan. Tara, papail tayo. Tara, takbo na. Tara, sa mid sila nagka-clashing. Makro lang. Kita sa kanto ah. Kita sa kanto boy. Magyayosi tayo. Oh, ina mo aabot yata yung isa. Misa, tara, 3 to na baba. Ready, slow. Sunod ta, portal ah. Ito, tagdan, ready, slow. Up. Ready, angat. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, I see. Makro, ready, slow. Up. Okay, okay lang yan. Makro, pamit. Okay, dito lang. Ipitin natin yan. Tara, dito lang, ready. Oh, ready. Oh, balik kayo, boy. Oh, tara, 3 to, balik tayo. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, I see. Isa pa, dad. Nandiyan ba? Tara, ready, combo. Up. Sayang, ina mo. Sayang. Ina sila, walang namatay. Ito natin dun. Ganda sana, sarap sa lang kastulan. Oo. Okay lang yun. Napakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, bap na kayo. Wala namang mahabol eh. Sige, bap lang. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Ito. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Think nyo, boy. Ito ba kayo? Ready, slow. Up. Cherry boy, oh. Ready, chain. Ready, 1. Up. Ay, burat pa. Wait lang, dito lang. LS muna kayo. Tara, LS, tara. 3, 2, 1, tara. Walk slow. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up.
ready, 1. Up, ready, chain. Up. Wala na. Yan yung sa main. Tara macro. Kanan tayo, kanan sa taas. Dito lang. Wala nang rat mo dyan, inubos ko na. Tara, papail tayo, boy. Papail tayo. Tara, macro. Tangina, lumabas ulit yung chaos, boy. Kung pumasok yung Doka dito. Macro, ito, Nimrod to, boy. Wait lang. Tayo natin makatawid muna konti, ah. Tara, wait lang. Emit muna, emit, isa, emit 3, 2, 1, tara baba, ready, slow. Hawak slow, ah. Tara, portal, ready, slow. Bigay yung slow niya. Slow, up. Ano dito? Trust chain, up. Ready, 1, up. Ready, combo. Wala na. Makaro. Nakatawid na, boy. Angat sa kanan. Ito, patay mo Makio. Dito lang. Wala muna, boy. May tayo eh. Yan, nasa labas, bis. Nasa labas. Wait lang. Magabulan sila eh. Wait lang, dito lang pre, dito lang muna. Magabulan ng Reapers kasi tsaka Nimrod boy. Tara, papail portal tayo, 3, 2, 1, tara baba. Ready, hawak slow ah. Burat to ah, slow. Up. Ready, combo. Up. Atras na after combo, boy. Atras na muna. Tang, ina mo. Lumabas yung anong puta. Takbo nyo pre, namatay ako eh. Takbo nyo, abal ako. Namatay ako. Bagay Maki, command mo. Combo. Up. Command mo, please. Walang mic yung isa eh. Kailan ka rin. Diyan kayo? Rapak tayo nga. Rapak. 3, 2, 1, tara pasok. MH ha, sasabay yung may ha. Bante tayo. Light speed lang, bante na para di kayo mabihi. Makro. Kanan. Dito lang sa baba. Baba lang. Ito, chain up. Ready. Gago ko the boy. Wait lang. Portal tayo, 3, 2, 1, tara pa portal. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Sige, dito lang ang side lang ha. Ready, chain. Up. Tapo tayo sa side, ready. Atras na. Ready, 1 up. Ready. Nabili pa ako ng lait. Makro. Dito lang. Ready, slow. Ayun o, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ang ina mo sayang. Atay sila bakis hindi umabot sa klase. May namatay, di ba? Oh, meron gagi. Nag-suggest slow natin eh. Hindi umabot sila bakis sa finish line gagi. Nag-uunahan sila sa pagkain eh. Sila 3 pa life. Abak mid. 3, 2, 1, tara pasok. MH ah, kakaliwa tayo ah. MH. Makro. Gago, binibihin na kayo pre. Wala tayo MH. Hello? Koes, ikaw meron, Koes. Makro. Sige, okay lang yan. Oh, balik. Isa party lang yan, tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Copy. OS na. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Dito. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, takbo mo na, Maki. Tayo ka na, Maki. Okay, spin ako. Just pinala ako. Gago kaya. Kaya nga yun, okay lang yun. Pakil. Okay lang yun. Sige, palag natin. Tara, 3. Doon, tara, pasok. Wala Nabihi lang sa atin doon. Dami nabihi sa atin. MH. Tara, 3. Doon, tara, bante. So, ready. Buff kaya si Esa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Isa pa, combo. Up.
Ready. 1. Up. Ready. Mamakro. Chain. Up. Ready. Slow. Ah, dito lang, dito lang, dito lang. Makro. Nandiyan yung Murad, pre. Wait lang. Tayo natin, boy. Babalik yun. Hindi nabihin mo na. Hemis muna tayo. Wala, solo epic lang tayo, boy. May kapansanan si Kois. Tara, 3 ito, tara. Cut natin yung Murad. Ready, slow. Wag na. Balik muna. Pang lead. Tara, portal tayo, 3. Tuwan, tara, portal. Portal, ready, slow. Wala na, boy. Nandyan pala sila Tupac. Nandyan pala, ina mo talaga ko, tanga ka. Andyan naman pala yung kasama mo. Nanood ka pa dyan, hindi ka umabol dito sa amin. Katabi pa kayo niyan, no? Tangang puta. Ano naman pala yung main guild ng puta. Nanood pa pala doon. Apakar. Tara, par tayo. Par tayo. Dito lang. Ayun, okay natin sa baba. Tara, ready, slow. Nakro, ito, slow. Up. Pala. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Ready. 1. Up. Atras after 1. Atras na. Yan yung sa Nimrod dyan. Chain up. Akara. Balik na. Bibitin na tayo po. Narinig yung BA ko eh. Narin nyo? Sa akin din eh. Tama ka boy. Ito, ready, slow. Up. Ready, chain. Up. Okay, naku, full eba rin, no? Makakara lang. Pinalitan yung badge nila ng chaos eh, no? Kala mo nakakatakot sila. Burat. May tara, papail tayo. Umalis naman yung IGN nila lahat. Pana eh, no? Ito lang, boy. Dito lang. Tara, silip tayo portal. 3 ito, tara baba. Ready, slow. Up. Atras. Tang. Ina mo, utak din yung mga gago. Nagtago sa reapers. Baka dito lang sa baba. Sa baba lang tayo. Kakatin natin yan, pre. Wait lang, teka lang gumalaw. Tara, 3, 2, 1, tara, cut. Ready, slow. Up. Buntot lang, ha. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Bakit? Tang, ina mo, pumasok sa amin. Reso pa ako, hayop. SP mo na. Siyempre, SP na. Wait na sila. Labas na kayo, Maki. Apakar. Uli, 3, 2, 1, tara, pasok. Ay, may tsagad ah. Bagad, ayun dyan. Tara, takbo. Diyan si Baybay Burat. Kana sa taas. Tawang, naabot kami, boy. Pwede kami resto ah. Parang palakan natin eh. Nagpakamatay na si Maki Bis. Apatin ako. Nagpakamatay na si Maki. Dapat kami. Hindi ako nakapag-drive. Ayaw pala si Bukok. Apakil. Sabay-sabay nga tayo pumasok, boy. May naghahabol eh. Si Mayo. Apakil. Apak lang ah. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Bukok, sa limutan kami nagpapatay. Emate, wala. Labas na. Wala. Walang emate, boy. Labas na. Apakar, boy. Meron na? Apakar, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Ito. 3, 8, 7. Nabante mo na. Iwanan nyo muna yan. O, dito lang sa pedes ha. Sa pedes lang. Tara, babalik tayo. 3, 2, 1, tara, balik. Ready. Slow. Up. Si Maymay ha. Ready. Chain. Up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up.
Ready. Slow. Makro. Okay, makro lang. Ano ba? Kanan sa taas. Okay, dito lang muna. Ito lang ah. Ito lang. Hindi yung sumid. Wait lang, sa labas yung mga burat pa eh. Wait lang. Ay, na pumasok. Tara, pa-portal tayo ah. MS mo na isa. 3, 2, tara baba. Ready, slow. Kabi ako. Wala Low. ako. Low. Wala. Kapapasok lang yan. Tangina mo. Nawawala yung mga burat. Nasa loob pala. Dito lang. Balik. Tangina mo, tinamad na yung mga burat. Kanya-kanya na sila ng waro. Tara, cut natin to. Tara, makro. Meron dito. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Tara, balik pwesto. Balik pwesto. Wait lang. Nag-aantayan sila sa labas, gago. Nakapaklat. Tara, makro, papamit tayo. Ito, slow. Up. Ready, change. Up. Makro, ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Low. Up. Sapa, ready. Combo. Up. Wala na, putang ina mo, sayang. Gago, naubos din yan. Ilan na natira, oh. Kaya nga, ganda ng pwesto natin doon. Dear. Bakit? Sige. Wala kasing chain yung isa, eh. Walang chain yung ano. Hindi siya makakasabay. Isip na yan. Wala, apakara. 3, 2, 1, tara, pasok. May agad ah. Takbo na. Utang ina. Makro, angat sa kanan, boy. Angat lang, dito lang. Ito, ready, chain. Up. Bobong puta. Tara, makro sa kabila. Makro. Pamid na. Wait lang. Ilis mo na lahat dito. Ceramics tayo. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Ready, slow. Wala. Balik. Ito, chain up. Makro, sar. Ready, slow. Isa lang to ah. Elis mo na. May chaos dito ah. Tara, 3, 2, 1, tara. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. BA kasi. Naka-BA ba kayo? Ako lang, pero nakagilitod ako. Ewan ko sa iba. Siko. Naka-BA pala kayo. Pakela. Kala ko sa inyo nakatuto. May dapak. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay. 5. 4 DOD lang tayo ah. 3, 2, 1, ready, DOD up. Labas ah. Labas. Mag DOD. Papatay si Maki dun. Apakela. Apak lang. SP tayo ah. SP ah. 3, 2, tara, SP lahat. Apakara. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. MH. Takbo. Tara. Pa-MH nga yung si Koy Base. Okay, takbo. Hindi pa tayo table boy. Bypassin niya yan. Piniiyak ko lang yan. Sa lubong ka. Okay lang yan. Hanapin natin. Wait lang. Ang tipid eh. Emission mo yung si Koy. Tara, makro.
Tara, pile tayo. Pile tayo. Wait lang, dito lang. Paapak. Andyan sila tupak. Tara, sunod tayo, boy. Tara, ready, slow. Isa lang, ha. Slow. Botang ina mo. Wala. Mabanto sila, boy. Makaram. Mabanto sila. Tara, pamit tayo, pre. Pamit tayo. Tawid. Diabol yan, boy. Tara, makro. Tawid, kabila, boy. Tawid kabila. Abot. Cut pa kayo dyan. Tara, dali. Ito, may burat to. Ito, ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Dito lang, ha. Elista kayo. Tara, 3, 2, tara pa portal. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. May Boruto, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Goodbye. Patay na yan. Makaram. Angat kanan. Ito lang. Dito lang. Wait lang, ha. Wait lang. Tara, pamid ka tayo, pre. Tingnan natin yung grab. Ito, ready, chain. Up. Tara, pamid tayo. Dito lang, remix tayo. Okay, wait lang, pre. Wait lang, ah. Tara, balik tayo. Balik. Makakita ko kabila tayo, bes. Kabila tayo. Okay. Tara, sunod natin ito, makro. Ready, slow. Isa lang, ha. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Wala na, balik na. Makro. Wait lang. Oh, gago ba't nandito si Kuyin? Tangina ka, ba't naliligaw ka, boy? Naliligaw ka, boy! Kala niya kasama niya, eh. Uy! Alis kaya! Kunwari, dilistado. Balik siya eh! Asan na yung kasama ko? Ganun ko Wait lang. Portal tayo. 3, 2, wag, balik. Kakapasok lang, boy. Banggay natin ta. Sino yan? Nimrod to. Alright! Hindi kayo nakabigay. 3, 2, 1, tara, makro. Ready, slow. Walang glitter. Sige, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Tagos, ha? Sapa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Takbo mo na, Maki. Namatay si Chambe. Pakombo ka, cooldown pa yung KOD lang yan ka. Ba't cooldown DOD niya? Asa ka tanga, ba't? Tinaranto ka, Maki. Tangina mo, Maki. Gago, di ako nakapag-record. Putang ina. Start mo na ngayon, pwede pa yan. Basta may ma-upload ka lang. Hindi ako makapag-record. Start record, 6 minutes. Apakil. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6. Yeah, bante, ready. Go. Wag, kaliwa, wala tayong bobs. Ang dami ya. Bill ko. Dito. Nandiyan yung ano, boy. Andiyan kaya, boy, may ipit tayo, tara, para tayo. Salpok na yan, minis lang, oh. Mamaya, salpok. Makro.
Hanap yung Nimrod eh. Rasto Kamari. Sentence to sa kanya. Ewan ko. Dito lang. Wala pa. Aapak pa lang yata. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Tara baba, ready, slow. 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 Up. Ready. Combo. Up. Atras. Pro. Idol. Atras. Atras. Wala Makaro. Dito sa baba. Sa baba na lang. natin yun. Naka-BA ako eh. Naka-BA si Maki. Ako wala. Mamaya, katin natin likod. Tara, 3, 2, tara cut. Ready, slow. Up. Buntot ha. Ready. Chain. Makro. Ito, ready, chain. Up. Okay, slow. Tara, hawak daw. Slow. Ready, slow. Oh, ito po. Bilis. Ready, slow. Slow, up. Atras. Ready, what up. Nakabay na yan. Ready, chain, up. Makro. Hindi ko pala nakabay yan. Tayo lang pala nabigay niya. Takbo. Isang party lang yata to. Ready? Takbo muna. Dito, pwesto dito, boy. Pwesto dito. Kabila. May pitay, boy. Makro. Tara, ready, slow. Up. Atras. Balik. Okay. Yeah, apakael. So, Maki, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, 2. Up. Cancelin mo naman, bugok! Tayo eh. Pang-isang guild. Pasa kayo. MSK. MSK dyan. Dito kami kakalawa sa taas ha. Ako lang SU. Wala akong baon. Takbo lang kayo. Meron na. Nabal kayo? Patay yata sila. Wala, hindi umabot yung epos natin. Hindi umabot yung epos natin. Tara, mapatay tayo sa depota. Kanan. Mapatay tayo dito. Papatay tayo. Car. Ina mo, wala naman ni Bugok yung depoto. Panis. Ina mo ha. Gago ka. Okay, bukod ka. Nagpapatay siya sa diputa. Akala mo naman, may marin mo. Hindi na nag-SP, no? Kami yung best, you know? Abang may Ba't damang. talaga magagawa ng diputa? Apakail. May binigay sa akin diputa. Tuwan, tara, pasok. Okay, dito lang. Huwag kayo magpakita. Dito tayo napansin yan. CSRB, 3, 2, 1, tara, Makro. Makro, baba tayo, pre. Baba. GH yata si Tupac eh. Kanan. Ready, slow. Up. Ready. Atras. Makro lang. Lang ah. Makro, angat. Angat, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Cherry pre, ready, 10. Up. Dito lang. May Nimrod. Makro ka. Bulin sila nun, pre. Makro ka lang. Gagalaw yan, boy, ah. Wait lang. Makro. Tara, 3, 2, 1, tara, buntot. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up, wala na, Maki, ha. Wala ka nakasama. Tang ina mo, sayang, tumagos. Tumagos sa amin. Ayoko kanina tumama. Apakail. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok. Sa baba na yun. Sa baba. Na 3, 2, 1, tara, baba. Ready, slow. Baba. Ready, slow. Up. Ready, 2. Up. Ready, 1. Up.
Wag. Up. Wag muna. Di mo po ka. Tara, baba. Baba. Tara, nagpa-mid boy. Ready, ito, ready, slow. Slow, up. Ready, combo, up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Ready. Tagos, combo. Up. MP pa, ready, 1. Up. Ready, change. Up. Okay, risky, ready, slow. Up. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, change. Up. Ito pa, yung miss to. Isa pa, tara makro, ready, combo. Up. Kila Jebel, ready, 1. Up. Ready, change. Up. Ready. Isa pa, combo. Up. Ayun na mo. Bye na.